KSA kachingrumredet ajok Diphu along palong phli adim KSA mahang kethek arni ketalon. Rat atum konatsi kedunji ma chongvai kroi. Lahorijan pen Khatkhati palongni adim along gram 47 ra tokbor 42 drugs keneplong. Dillai along aron re pen kepon foreign cigarette kenepponlong. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi khei longri apharman Karbi arat keduk kesung along karjapdunji aphan pu Karbi ariso ejang atum chingrumsi Karlitang Protap Chandra Tokbi aphan meiphu lapen Gandhiram Timung aphan chunbang arpu ingvaisi kedamtang 1959 aningkan Jakhong achiklo niphai 21 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA amahang pathekponlo. Bangso Karbi Lo Charli Asong chethakchot chethakchot amat nonke ro pho an nangdotanglo. Lasonsi Jakhong niphai 21 arni Karbi Lo Charli Asong ingdeng 65 mahang kethek arni Mirjeng Kro kejapon KSA atum Langkung Habe Town Hall along adunthu Thomson Rongpi kejapon KSA atum ta Diphu Government College pathu aklam along, halapu Jameson Timung kejapon a KSA atum ta Diphu Club, lasonthotsi Sumit Timung lapen Jensing Timung kejapon a KSA atum ta Diphu Farmer Growth Center alongsi alir acham pen katelonpon abirta nangpale. Kedamtang apor ke Karbi akhei amoi arbung pulote KSA mate Karbi Lo Charli Asong aphansi rat atum kroilo. Bonta bangso KSA nonke chethakchot chethakchot amat ro pho an nangklangtanglo. Pinpur me Assam alongri arlo kangtang kring organization pulote AASU lapen ABSU atum henlo. Bonta latum ke kachethakji alam amatsi ave tangte Karbi akhei amoi arbung kachepu KSA atum kopi apotsi chingrum thekthedet? Kopi apotsi ning isi do thekthedet? Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapu-an ajakong kangtang hili ke-ot asong song throk atum aphan tame iklaivet isivet pangrumpet tangte KSA ro pho kachethakjam atum aphan kopi akesung kedosi kepangrum un-edet pusi Karbi Anglong arat atum kedo-an atum hithi kulat kedam pen chenglok along along kangni phrong ahut chethan phre asonsi non apor nangdolo. Dak Karbi Lo Charli Asong asai hem angkang along amat nelitum Karbi Students Hostel kimi pu alam, laso along nelitum foundation leji pulo, lasi labangso alam kadokave atum ta nangpachinidun nang, aning karong nangpachipidun nang pu pensi pining abang dak centrally si dak kadokave aphan branch along kedo president secretary atum aphan arpha pensi ladak centrally si dak biponlo. Sir, kedamtang PGR VGR ahut suluk sudak kedobom ahut la kedo-an KSA chingrumpo pu isi Hambi Hotel along chingvai dolo. Pu office tame non apor kechingrum kali, ro pho dokok laso aputhak pilo nanglipi? La kekroi atum aphan abang ke nangarjuver abang ke neli ta thakselet hui anlo. Nelitum ke aphrang tame ningjever alam, non anta ningjebom, mo jongsi Arnam atum dak laso abang nangpaningje jokplot te pulo, ta mo non office tame ningjebomji, nelitum ke kaike mata ready lo. Nelitum ke labangso stand abang ke nelitum chelarle, nelitum resolution ta kedengtang do, ako neli KSA along dosek abang ke komane si labangso along nangkhamkhe dunji ma, kechingrum along jongsi komane kenangbung dunji ma pu abang ke neli ta chechakche, neli monit ke isi ahima do do. Laso ining keding ta ahima do. Lasi mo ahima abang parkra pute mang nangkhamkhe dun atum abang si anpar ke panu nangkok. KSA kachingrum Karbi atum ning isi, halaso abang ke nelitum kaike sitame ning aklong pensi nelitum denglo, kaike sitame nelitum tovar cholangdinglo, aphrang ke nelitum ke kai sitame nelitum a-group hanghe abang pulo, Lumding Road KSA, ASDC group, CPIML group, mentune ke UMAS a-group, mentune ke JACAS alongsi kedodun, non abang ke Doctor Tuliram Ronghang puta kali nelitum abang ke. Doctor Tuliram Ronghang keklem mesen, laso pensi nelitum kacherapdun pule nelitum aphan iklang kali. Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong alongri aphan, Karbi akhei aphan keraidun, keraipi thip pen kachesongpi thip, karjappi thip, laso apharman si Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang along Lumding Road a-KSA atum kacherapdun pule klang kali. Non sitame keklang abangke BJP a-KSA pen chenglo kaprek kaprek lahai ke pachethang thap do. Halaso adim along nelitum non Gaonbura Association pen chenglo kaprek kaprek atum chingrum nei, KSA chingrum nei, halaso adim abangke KSA pen kroithip, kaike sitame kachedondun. Karbi Lo Charli Asong mate KSA amahang kethek arni pini ke arta 75 an nangletanglo. Lasi labangso arni ke Students Day puta hokponlo. Ajirding-o pensi hokpon heng pulo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong Lumding Road ahin pen ajak dingklui pensi nelitum labangso arni ke Students Day paman ponvek nangji pusi nelitum penang an nangdemand ponbom angbomlo. Birth anniversary arni lo pulote nelitum laso a-highlight abangke nelitum pipon. Chuning abangke declare ponlo, lasi labangke kadokave Karbi students, Karbi Lo Charli ariso ejang atum aphan isi good news lo, isi kopai kemelo, lasi pini abangke Karbi Students Day. News report, Karbi Anglong Live. Raikom saikhi atum kaike apor keton kelang asai kepangching ajok Lahorijan lapen Khatkhati palongni adim pen gram 47 ra tokbor 42 drugs kenep long pusi birta long. Birta kelong ateng ke Khatkhati Police Station angkang Khatkhati SBI athengno National Highway 39 Police naka checking along arnivang ason raikom saikhi atum amethang asai kacheklem bom ahut arni kangsam porphai 2 apor malom kahonde kedokok ajok ihum bike aphan khangdunsi kakurukdunlo. Lason ahut ihum Pulsar bike 150 cc AS 12 AA 3075 along pen duma ahom longponlo. Kelongpon duma ahom along gram 26 tokbor 52 drugs longponlo. Lapen laso along kacherapdun inut Gulzar Hussain arta ningkan 26 lapen ahem Morigaon Lahorighat asor pusi pangthekpon. Lason thakthak puthot arni kangsam porphai 3 ra achitim apor malom Lahorijan ahavar malom drugs kejor kenambom joijoi pen birta longsi Khatkhati Police atum Lahorijan ahavar kiri kakuruk asai dengponlo. Laso ahut Golaghat District Hatipur asor inut Raja Ali asopo Firdaus Ali arta ningkan 26 aphan kakuruk ahut arideng pen duma ahom longponlo. Kelongpon drugs gram 20 tokbor 9 an longponlo. Kachingnangchek abangphu pen kachethanpon ateng ke National Highway 39 atovar akung Lahorijan Chaudhary Building along pensi kenampon pusi chethan. La palongni adim pen kelongpon drugs pangrumpet pen gram 47 tokbor 42 an do. Police atum aron ateng pen sai dengpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakhong niphai 20 arni kangsam huba apor malom Dillai Police atum pen kakuruk asai kedengbom ahut ihum a truck registration number UP 38 T 2354 along pen 28 carton 1504 packet foreign cigarette keneppon. Police saikhi pen kepachini ke labangso cigarette Manipur pen Guwahati an keponji si kachesik. Hithi along ador lakh 10 anbak doji lapen kanghupon atum aphan Mohammed Javed lapen Sohib Uttar Pradesh asor atum aphan neppon cheklo puta pachinipon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Bokajan Range Forest Staff lapen Saphapani Forest Staff atum chelangsi kaike ason Upper Deopani anat patrolling kedambom ahut pangthek thekthe atum thengpi kanghu atum pen ingnam raikom saikhi atum aphan kachetengkheng dut ajok kachepajokji pura sai jokje blank fire ap nangkoklo. Bangso ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lam thama keklangthu. Ahok langdam pulote ingnam keraikomji ke ingnam raikom saikhi atumlo. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo Saphapani arong along kedamtang Jakhong niphai 20 ajo porphai 8 malom ingnam raikom saikhi atum amethang asai kaike ason kachiklembom ahut pangthek thekthe atum thengpi kanghu gari nangpachejeng ron ahut gari kekhangdun pen ajok ingnam raikom saikhi atum aphan ketengkhengdun. Sai jokje methang apran kachepajokji pura hele blank fire ap nangkoklo. Bonta ajo apor menmen hele ke-ap arki karjulonglok pen Saphapani arong arat atum manghu phronglo. Sonsi Saphapani arong arat atum kopi koson ma pu kachiniji aphan pura Saphapani beat office asahem along an palidamlo. Bonta pupu angbong lam kachetonte ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lam thama klanglo. Laso along tongsekot pen Borpathar raikom saikhi lapen Bokajan SDPO anparta board chairman Silarson Rongpi atum adim aklong palidamsi lam thama kedo along pangsamdunlo. Lapen Saphapani arong arat atum sitame rong arlo menmen blank fire ke-ap ke chokche pulo athe rong asor mo kesung phodun rok pulote matlo adai kache-enji pu alamthe chepaklangdunsi beat officer Monalisa Bora aphan dak pen terek nangji kalite suspension nangji anparta inut nimarli Melody Singnarpi aphan areng ahu kepaso apot SDPO angno lamhoi lo sitame pipajirdunlo. Blank fire ke-ap along rong arat atum komane kasiksak dolo ma pu pherangke atum karjudun ahut Bokajan Range Officer Ranger Nixon Ronghang kethanpon atengke badu abang ta avelang pusi lamthe chepaklangponlo. হৈছে চাফাপানী area. মানে মই ষ্টাফটো পঠাইছিলোঁ, তাৰপাছত ইয়াতে আকৌ অলপ কিবা হ'ল বুলি মিছ ফায়াৰিং নহয়, এইটো ব্লেংক ফায়াৰটো মাৰিবলগীয়া হ'ল। আমাৰ ষ্টাফ কাৰণে অলপ এটেক কৰিছে বুলি মই শুনি পাইছোঁ, সেইটো কাৰণে ইয়াতে আহিছে। সেইটো কাৰণে আমি এইটো কিবা ইনকুৱাৰীটো কৰিম কালি পৰা। মই ওপৰত জনাই দিম। কাঠৰ গাড়ী ক'ত লৈছে বুলি কৈছে? কাঠৰ গাড়ী চাফাপানী এৰিয়া। চাফাপানী এৰিয়া। ঠিক। আঠটামান আমি পাইছিলে। আঠটামান গাড়ী। হ'লেও সিহঁতে অলপ কিবা কৰি কিনে সিহঁতে পলাই গ'ল। পলাই যাবলৈ তেওঁলোক সক্ষম হৈছে। হয়, হয়। আৰু কিমান এই কাঠৰ সৰবৰাহ চলি আছে? চলিতো আছে, এইটো কাৰণে আমিতো চেষ্টাটো কৰি আছে সদায়, আমি পেট্ৰলিং আহে। হয়। সেইটো কাৰণে আজিওতো পাইছোঁ, হ'লেও ছাকচেছ হোৱা নাই বুলি সেনেকুৱা ঘটনাটো হৈ গ'ল, নহ'লেতো আমি ধৰিতো লৈ যায়। এতিয়া, চাফাপানী গাঁৱৰ ৰাইজে ইয়াত গুলীয়াগুলীৰ কিবা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি কৈছে, কি ক'ব? হয়, এইটো কথাই মই এইটো ওপৰত জনাম কালি কি কাৰণে হৈছে। গুলীয়াগুলী হোৱাটো হয় নে নহয়? এইটোতো হৈছে, আমি ব্লেংক ফায়াৰ মাৰিছোঁ ওপৰত। ব্লেংক ফায়াৰ কৰিছে। কেই ৰাউণ্ড মাৰিছে? কেই ৰাউণ্ড ফায়াৰিং হৈছে, ছাৰ? মাৰাটো মোৰ জনা মতেতো দুই ৰাউণ্ড। কোনোবা আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে নেকি? নাই, নাই, আমি ওপৰত মাৰিছোঁ। আপোনালোকে কাঠৰ গাড়ী ধৰিবলৈ সক্ষম হ'লনে? নাই, নাই, আজিতো হোৱা নাই। আজি হোৱা নাই। তাৰপিছত আপোনালোকৰ অফিচত কিবা এটা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি শুনিছোঁ। অফিচত, কিবা গোটেই গাঁও ৰাইজ অলপ আহিছে। এগৰাকী অভিযুক্ত আছে, তেখেতৰ ডিঙিত এটা আঁচোৰৰ চিন আছে, এইটো কেনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা? এইটো আমি কিবা মেডিকেল কিবা কৰি ল'ম। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakong niphai 20 arni kangsam apor malom Dillai Police Station keparlo Hidipi ahithi parchot Timung arong adung Dillai Sarihajan atovar along auto registration number AS09BC2547 lapen truck registration number WB63B5866 angbong ahiring tangrak pen kachetong. Labangso kachetong longlok lake auto abang Sarihajan dambom lapen truck abang ta Dillai anatthu kevangbom ahutsi pupu angbong kachetong ponlong. Sonsi tongsekot pen Dillai Police atum adim aklong palidunlo. Auto kevek abang lapen arlo kachethap atum penang an areng ahu kesopik ajok Hidipi Primary Health Center along tongsekot pen ponlo. Bonta ladak un-elo pusi puthot emergency ambulance hangsi Diphu Medical College and Hospital along ponthulo. Auto arlo kachethap atum areng ahu keso atum amen lake Veronica Kindo, arta ningkan 15, arong Lokhijan, Rajen Rongpi, arta ningkan 35, Lokhijan Notun Line asor, Sika Ingtipi, arta ningkan 29, Rongpi Rongthom, Dillai asor. Asomar atum amen Asimbon Teronpi, arta ningkan 14, Rengmir Teronpi, arta ningkan 6 lapen Dalimet Teronpi, arta ningkan 3. Jakhong niphai 21 arni birta kepangrumbom anke Teron ahemtun pen nangkapachini ke apai Sika Ingtipi abang akeng chinglokpetlo lapen asomar bang kethom angbong pen inut abang ta akeng chinglokpetlo lapen Dalimet Teronpi arta ningkan 3 abang ke amek chitanglo pusi nangpachini pon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta abang ke lapu-ansi kangton iklo, tumi thakmi kardom.